Akasikelele ukufunda kwelizwi lakhe ukuthi bekunaphakade. Amen. President likhawulezile kakhulu. Unye nesigaba sakho. Ndizamile President ukujonga umgomo wakho. Ba ithilo abe ndibuke. There's a thief behind a thief. Khona umgomo emva komgomo. Lo uthi ndizamile kufuna indoda andifumananga. Ndasa President akhangela amadoda alapha eBhayibhelini. Angayifumani indoda efayo noEsa. Khana President ndihloniphe. Ufuna uma njengendoda kule verse 6. Dawuliba ndinikeze izinto kuwe. Uthi uEzra apha kule verse kulesakho seToba. Thixo wam ndidanile. Ndineentloni. Andinakubuphakamisela kuwe ubuso bam ndinabo President. Enye iyawufuna le conviction. Kodwa uEzra indoda yesithathu ukusuka nonyana intombi sakwaIsrayeli kwilizwe lokuthixo. Indoda yokuqala eyazalwa phethu nguZerubhabheli. Eyesibili uNehemiya. Esithathu uEzra. Ezra uthi President ngumthandazo oyenziwa ngumuntu ekhangela izono ezenziwe ngabantu zingazonga nguye. Uthi wena President kumgomo wakho ubuvuselela ubudoda kwixesha lethu. Ngexesha apha uIsrayeli uThixo wayethe kuye kuba uIsrayeli unqwe makangashadi nabantu abangekho nge kodwa uIsrayeli washada nabo. Nanjalo address bomwabo abantu ndidanile ndinentloko ayikwazi ukuphakamisela kuwe usam. Unathi indoda ixabiso layo lilapha kwabantu kwa le ndoda inqwerhelile zindaba zaseBhabheli. President khumbula kwaba eBhabheli kwakukho othixo abayi-1000. uThixo ongaphezulu yayingu-Absu unkosikazi wakhe inguThayimati. Abathixo bebesuswa emva kwexesha elithile babekwe emva kwexesha elithile. Wahamba uEzra wathi asikwazi ukukhonza othixo abasuswayo babekwayo. Ukhona wathi uEzra kaphendula lencwadi eGenesisi isahluko sokuqala ivesi yokuqala wamisa uThixo wathi ekuqalekeni uThixo. Ayikwazi ukuphakamisela indoda eneveni ayikwazi ukuthuma abantu bezizinto ezihambelana nomthetho kanti kodwa President ufuna ukuzisa kwiinkokeli zethu emanbo simamela apha President kwisisaluko ivesi yokuqala esibini esithathu ithi abantu baza kuEzra njengoPresident. Into endibona apha uEzra akangami ukuphendula akanamsilo ekuqaninzi inkokeli ukuba iqhube kanjani sinokuphendula ngomso umntu asisole bathubi uEzra ndingakhe ndisithele kwimpazamo zonke ndibe ndizuzunto. Uthi ke kule verse yesithandathu ndidanile nentloko. Indoda enexabiso ayikwazi ukumela nendoda kamosha umfazi wayo nendoda kayesu unkosikazi wayo ipashime ifana indoda yomanyano ingangama zathi ndidanile ndinentloko. Kama President uyaphala mgomo wakho uvuselela ubudoda kwixesha lethu. President uleveke abantu kuthiwa umfo udlengula entombi wokuba wikhupha amehlo ndidanile ndinentloko.
President, usibiza apho ukuba sithethe singadoda, sithethe sibe. President research, usuke koviva, ukuze tso, ukuze ngamangwe, ukuze bhawe, ukuze mplus, izama ukhangela abantu abaphakeneyo, andibonanga mama abaphakeneyo, abaphakeneyo ngamadoda, ndidanile, amadoda asithela unento kuba yindoda ilili libusha kodwa ibe yindoda iphela ngaphakathi ndidanile ndineentloni nezila othalamazi kathiswa inhlungu eyenza futhi nga investing udi lento ibhayibheli yesiXhosa ilenhle lesuku lesilungu ithi okumbelelele kuyenzwa ngabefundisi basetempeleni laseJerusalem. Ithi yesibili iyenzwa okumbelelele kuyenzwa ngabantu ubuthoni kwikubhensa kubhaleka athi umshumayeli kumgqini womlilo usaqhina kanjani isibikeleko ubhekubelele athi kuthethelathi usutshola kum mamlale nto iphumo asifumela ngoni uba apha kuwe ukho ibutoni abomelemele lidanile ndineentloni danile president ndineentloni president ayinto endibamsebayo kwezisaketi zethu eso seti zethu ufumanisa uba indodana aligamayo eso seti aligamayo ezeketheni kodwa esitini indodana umhlabeni ndidanile ubuphakamisela kuwe ubuso wakho uthi indoda kuthiwa esithele umfo waphuma wayasemlanjeni wabuza uthini madoda asepresident siyathunywa yokhonvention ukuba masingaphenduli izinto ezingafuna uphendwa kodwa siye simebulala sibuze kuqala uthini because lokho ndikhululeka wakusithiwa awululwa uba asebuze kuThixo asilukuthi sifika ngokupresident amagama selapha ezindlini sibona nje asikhokhele ngabantu abanomoya asikhwetha ngabantu akunale bakhokhaswa amagama ndidanile lento uthetha lo mfo onomoya kaThixo uthetha lo mfo oyazinhlungu yabanye abantu uthetha umfo oyathela noThixo uthi wawuza kuthi ngoba Thixo kayibe koyinde ndithi ekathala izama ukuchokwisa uthi sifuna awuzangena umntashala usunqaba ukuphendula uzakuthixo abantu ndimelayo abantu ndibulala ukuba ndithi ngokuba ungatheka noba kweyiseketi ndibulala noba because abantu ndiyenzayo ndisaya laseketi ndithi ngo kawutshintshe abantu bangafukuqa ingakafiki wathi lifika wena ufike lwakho aselibhokhele waqala kumzala kwa utheni akufikayo andiko akazanga nje uhambe ucube sintshintshe kune bashabana awuzangena saka buza zakuthi wenza imanyano isandla sawo ugehli buza uthixo kuba ithi le ndoda iwe ndithanda ukutsho ngakashabana asikaninzi uthetha bayeza because uyeza akathumanga into ethekileyo indoda ethi ayenza izinto ithulilwa ikuze kuthixo kodwa uthi ndalile ndineentloni madoda masingasebenzisi intloni asingabi intloni kukhona kuba nditsho ndithethe uzokisela ubudala abuqali ngawe azophela kuwe ngawe sozuphela kuwe kodwa ithi antwana ethu xa ngena kulmanyano bathi ke
Amandla njengoba singena kwi-convention singene ngamazwi othandazo ale ndoda ikhalela isono zabanye abantu kodwa ingasenzanga bayenza izinto ezingangani noThixo kodwa uyabuya yena uthi baxolele andikho kuloo nto kodwa baxolele loo nto kaloku uthandazo uqala ukuthi Thixo wam ndidanile ndineentloni yamazi nomntu entloni akayiphamisi umntu entloni ndidanile intloko entloko phantsi kodwa kukhona abantu ezizinto ezezintloni ayiphakamisile intloko athi uthenga ipresident onomoya nefika ngathi hayi umfundisi wandingisa loo nto hayi wabhakala awuthetha lokhu ndidanile ndineentloni ngoyesu Kristu wesithu Oh,